Бэйэ аһа үөлэ киэҥ атыыга. Өрөбүл күннэргэ Дьокуускай куоракка Сайсары бааһынай ырыынагар идэһэ дьаарбаҥка ыытылынна. Манна биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова сырытта. Атаҕынан эт, куулунан балык хоту сир куһугар-хааһыгар тиийэ, амтаннаах бэйэ аһа идэһэ дьаарбаҥкаҕа иһирдьэнэн-таһырдьанан дэлэччи тардылынна. Маннык тэрээһин Сайсары ырыынакка үтүө үгэс кэриэтэ ыытыллар. Быйыл уратыта диэн бу биһи ырыынакпыт арыллыбыта ровно 100 сыл буолан юбилейный сылбыт. Онно те анаан-минээммит үчүгэй бириистэр игин туруоруммут, онньуулары игин оҥорон бу элбэх киһини ыҥыраммыт атыы-кутуу оҥоро сылдьабыт. Өрүс мууһа туран, бөдөҥ дьоҕус хаһаайыстыбалар балай эмэ тэринэн оҥостон киирбиттэр. Ырыынак тас эрээттэригэр холунан, атаҕынан итиэннэ кырбастаммыт эти сүнньүнэн илин эҥэр улуустарыттан аҕалбыттар. Убаһа этэ барыта. Миэстэнэн уонна бу кэрчиктээн иһэ Миэстэнэн атыылыырбытын киилэтин үс мөһөөх аҕа уһуон, онтон бу кыра тугун буолла түөрт мөһөөх киилэтин. Хин бааллар, хин кыра-кыралаан да болар хин барар аа. Төрүт наам оннук буолурдаҕына үчүгэй буолуо этэ Киһи оннук баһана хаайыста хин сайда туруо этэ буллатта. Иһирдьэ эмиэ атыы-тутуу хамаҕатык эргийдэ. Федор Иванов идэһэ дьаарбаҥкаҕа сарсыардаттан тиэтэйдэ. Кини бэйэ киэнэ амтанныын да астык диэн этэр. Чурапчы аһын ыллым, бу хаан буллаана мөһөөх бөһөн бэс чэпчэки олох. Уонна халбаһаллым. Натуральнай эттэн оҥоһуллубут полукопченый уонна чайнай диэннэрин. Кырдьык, Чурапчы кооператив бу да сырыыга аһа-үөлэ дэлэй, отуттан тахса көрүҥ сибиэһэй бородууксуйаны аҕалбыт. Онуоха дьон-сэргэ ордук хото үрүҥ аһы ылла. Йогурт, чохон, сливки, сүөгэй барыта бар. Кулунан оптом ылар буллаххытын, ээ, тугунан дьааһыгынан ылар буллахха таһырдьа эмиэ бар. Аҕыстыы тыһыынчаҕа арыы. Наһаа үчүгэй таһырдьа игин наһаа элбэҕи атылыллар, наһаа элбэх сиртэн кэлбиттэр, наһаа үчүгэй. Бу күн атыы-тутуу эрэ буолбакка, көрдөөх оонньуу, сэргэх күрэхтэһии этэргэ дылы оройуттан тутулунна. Бастаабыкка киһи мыыммат бириэмийэтэ ананна. Миэстэнэн эмис эт, дьааһыҥынан дьэҥкир арыы. Раз, два, три! Идэһэ дьаарбаҥкаттан үгүс киһи өттүк харалаах, илии тутурдаах төнүннэ. Дьокуускай дьоно амтаннаах аһы хаһааннылар, онтон хаһаайыстыбалар уу харчыны ааҕыстылар. Екатерина Носова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.